pues nada. Bueno, mi trabajo de fin de curso, como bien veis, es sobre el bruxismo, o como lo etiqueta la medicina ortodoxa, una enfermedad silenciosa, ¿no? Porque al final no saben muy bien identificar en primera instancia que pueda ser un bruxismo y luego, como vamos a ver, diagnostican de otras cosas en vez del bruxismo cuando es el que está de fondo, ¿no? Lo importante que tener en cuenta es que mucha gente lo padece sin saberlo o tiene unos síntomas que inicialmente uno asocia a que pueda estar sufriendo el bruxismo. ¿Por qué? Porque la mayoría de los procesos del bruxismo se producen de manera nocturna y a veces es hasta incluso la pareja de la persona la que le dice: oh, has estado rechinando esta noche los dientes, no sé qué andabas. La persona a veces se levanta con ciertas molestias, ciertas cosas que vamos a ver después, pero se calcula que entre un 70 y un 80% de la población lo sufre, y lo que hay que entender que no es una patología que se sufra ya para siempre, sino que va a tener, vamos a ver, que va a tener épocas de sufrimiento, de padecimiento, dependiendo de lo que estemos viviendo. Es el acto al final de apretar, rechinar dientes de manera incontrolada, pero que si a veces nos damos cuenta, hasta durante el día hay gente que dice: ojo, es que yo cuando me pongo tenso, me pongo nervioso, aprieto, o cuando alguien me toca las narices y estoy tenso, pues aprieto, pero si no te paras a pensar, normalmente no nos damos cuenta de esa tensión que ejercemos sobre la mandíbula. Al final nos van a llegar muchas veces a consulta por otras dolencias que no por el bruxismo, y salvo que hayan visitado al dentista y les haya puesto, como hacen habitualmente, una prueba de descarga, no van a saber o no van a ser conscientes de ese hecho. Vale, ya veremos a lo largo del trabajo, ¿vale?, que hay ciertos aspectos que van a influir o nos van a predisponer a sufrir el bruxismo, como es el carácter de la persona, muy influyente, muy importante, cómo gestione las emociones, cómo gestione su adaptación al medio, cómo su entorno le influye, las situaciones familiares, laborales, económicas, todo ese tipo de cosas que al final van a hacer una amalgama de situaciones que van a generar que el organismo necesite descargar ese estrés, esa tensión, ese miedo, esa incertidumbre, esa frustración, esa impotencia, de esa manera que por la noche se producirá de manera involuntaria, dada su asociación al tipo de musculatura, ¿vale?, que se ve afectada. Dentro del desarrollo del trabajo nos plantearemos dos tipos de objetivos: unos generales sobre, digamos, pues un poquito demostrar un poco la influencia, ¿no?, de cómo el carácter y el estado de ánimo de la persona puede influir en predisponernos, cómo la relación de esta patología también afecta a distancia en otras estructuras, como puede ser el aparato digestivo. También la importancia, yo creo que diría que es crucial el hacer una buena anamnesis cuando nos llega a consulta, investigar bien, y aunque no determinemos en primera consulta claramente, sí hacer un buen seguimiento durante las sesiones, porque puede aparecer de repente algo que diga: vaya, pues igual el tema que hay detrás de esto es un bruxismo, ¿no? Definir las principales estructuras asociadas a él y su influencia sobre el resto del organismo, y determinar la idoneidad de la férula de descarga. Igual, no estoy diciendo que no sea útil, sino determinar cuándo es útil introducirla o en qué momentos darle pautas incluso a la persona para que la use correctamente. Hay una cosa que la gente no es consciente, y es que la férula usada, por ejemplo, por el día y de manera consciente, prevendría, por ejemplo, problemas de los desgastes dentales. Si yo soy consciente de que tengo un jefe que me presiona, que me obliga, que me minusvalora, y yo me siento frustrado por ello, si cuando llego a casa y tengo una férula de descarga, la utilizo y descargo pensando en esa situación, probablemente a la noche el organismo no lo haga de manera involuntaria y descontrolada. Tenemos que ser conscientes que si vosotros hicieseis el gesto de apretar la mandíbula con fuerza, poniendo las manos aquí para sentir todo lo que se mueve, y la fuerza que estáis haciendo al apretar, podéis descargar unos 80 kilos de presión, dicen en algunos estudios, pero es que inconscientemente por la noche se podrían llegar a descargar hasta 200 o 250 kilos de presión, con los daños que eso conlleva. Vale, vamos a... Ahí tenía preparado un vídeo, pero como no quiero tampoco enrollaros mucho,
vamos a ir directamente a cómo lo entiende la medicina alopática, ¿vale? Ortodoxa. La medicina alopática ortodoxa al final va a recibir al paciente no por un bruxismo. Sí que puede que alguna persona puntualmente pueda decir, se nota algo de tensión, pero lo que más van a decir es cefaleas de origen matutino, sobre todo, que me despierto ya con dolor de cabeza. Es un dolor localizado a veces en el temporoparietal, la zona prioritaria, incluso el ojo. Sensaciones como noto un hormigueo en la cara, una sensación, incluso hay gente que ha llegado a tener paralizado un lado de la cara y pensar más en un origen cerebral, ¿no? De sospecha de un posible ictus que no lo es, sino porque tenemos que tener en cuenta todas las estructuras nerviosas, vasculares, que están en el entorno de la ATM, que al final es la que va a padecer este bruxismo, ¿no? Todas sus estructuras. Y nos van a dar esos múltiples dolores cervicales, tensiones musculares, a veces incluso hasta una tortícolis podría estar asociada, problemas digestivos a distancia, acidez, reflujo gastroesofágico, pues esas situaciones, ¿no? De no digerir algo, de no tragar con esa situación, ¿no? Que podemos estar viviendo, por ejemplo, y incluso trastornos como estreñimiento. Y como ya he comentado, las sensaciones faciales, dificultad en la apertura y en la oclusión de la boca, y en algunos de los casos que he visto en consulta, gente que no consigue hacer el cierre completo o gente que no llega a la apertura completa, incluso los chasquidos articulares y demás. ¿Qué planteamiento hacen los médicos? Pues se plantean que eso es por estrés, o que es trastorno del sueño, o que son migrañas, te ponen X tratamientos que ahora veremos, una cervicalgia, una mala postura, igual te tengo que llevar al odontólogo para que revise a ver si las piezas de las muelas del juicio están haciendo guerra ahí, esto es un compendio de todo ello, una mala alimentación, eso ya es que sea un poco más purista, pero al final, ¿qué van a acabar haciendo? Pues nuestros queridos fármacos. En primera instancia, casi todos analgésicos, paracetamol, antiinflamatorios, ibuprofeno, enantium. En segunda instancia, van a empezar a meterte relajantes musculares o antidepresivos tipo diazepam, orfidal, que ahora están de moda, y completando ese lujo de medicaciones, ahora está apareciendo la lírica, que es un tratamiento anticonvulsivo que por desgracia cada vez lo vemos más en pacientes con dolores de cabeza, con estados migrañosos, que tienen unas consecuencias sobre el organismo salvajes. Hay estudios que afirman que la lírica, por cada 10 años de uso continuado, quita un año de vida. ¿Vale? Por las consecuencias... Probablemente sea más. Pero eso es lo han que... sido conservadores. Porque cada un año de uso se cambia de vida. Y ahora, eso es. Y ahora con encima esta telemedicina que estamos viviendo, se da alegremente. O sea, yo la pauta lírica, diazepam, omeprazol, no sé, el 60% de los pacientes con lo que sabemos los efectos de ese omeprazol protector estomacal sobre el resto del organismo. Y acaban derivándolos para quitárselos de encima pues al neurólogo, al trauma, al maxilofacial, al digestivo. Es decir, bueno, este no mejora, pues al para ti. ¿Vale? A ver quién le etiqueta antes y a ver quién se lo acaba quitando y diciendo, bueno, ya está, ya tienes tu etiqueta, te puedes ir. Pruebas diagnósticas que son bien asociadas, las paso rápidamente. Resonancias magnéticas, las ideales serían resonancia magnética anterior, resonancia magnética cerebral para asociar al ATM o el bruxismo, ¿vale? Una radiografía lateral y de ATM que se hace muy poco y es la más visual, donde podemos ver si hay alguna lesión ósea, alguna otra cosa fuera parte de lo que sea, lo que esté sufriendo la persona que nos esté condicionando, una lesión del menisco articular, un desgaste de la estructura, y una ortopontomografía pues simplemente por una evaluación de cómo el estado dental y el posicionamiento de sus piezas dentales. ¿Qué tratamientos acaban sufriendo? Pues de todo. Desde un calendario de migrañas en neurólogo hasta infiltraciones de corticoides y botox. El traumatólogo enseguida va a quitar porque va a hacer radiografía y resonancia si cuela y te va a mandar a rehabilitación. El digestivo te puede acabar haciendo una gastroscopia, por eso que hablábamos, ¿no? De esos reflujos, esas acideces, es revisar un poco. Pero ¿qué va a pasar?
que la mayoría van a dar todo negativo, va a decir no tienes nada, no se ve nada, te acaban derivando al maxilofacial. El maxilofacial te va a hacer su pauta de relajantes musculares ahí en esta tata y va a acabar con infiltraciones de corticoides o botox o alguna cirugía que no debería de haber sido. Con lo cual vemos que al final es como querer buscar una etiqueta y que alguien diga es esto. Y ya ahí ya todos dicen va, ya está, ya hemos cumplido. Sin pensar en que pueda haber algo externo que sea lo que está provocando en ese momento la situación. La gente no está apretando toda su vida. Hay momentos de vida en los que apretamos más y otros en los que no. Solo hay que identificarlos para saber qué hacer. Y ese es el gran fallo. Desde la medicina osteopática, bueno, simplemente he querido recoger hasta el día de que terminé el trabajo, que lo terminé allá por el mes de mayo, junio, más o menos, había recogido unas 80 encuestas, que luego vais a ver, en la que encuentro que un 75% de las mujeres acabamos descubriendo que está afectada, un 65% de hombres. Que de ellos, el 40% de mujeres y el 30% de hombres desconocían que lo sufrían. Y de ellos, con célula, un 25 en mujeres y un 5 en hombres. Ya se ve una cierta prevalencia a que la mujer sufre más bruxismo que el hombre. O yo creo que también hay cierta, como hablábamos antes, Miriam, de la creencia, ¿no? De que el hombre como que, bueno, eso no le da importancia, porque el hombre se enfoca más a una cosa y sin embargo la mujer quiere cubrir muchas cosas, hijos, familia, tiene múltiples objetivos que al final es una carga extra que la va a predisponer a ser más prevalente que el hombre para sufrirlo. Un patrón, entre comillas, común, se puede centrar en 25 o 50 años, con hijos, normalmente algún tipo de conflicto familiar o personal, un trabajo mal remunerado o no se sienten valoradas, y son muy autoexigentes, perfeccionistas, metódicas, incluso podríamos llamar dictadoras consigo mismas, de que no se permiten una. Y el hombre, pues eso, un poquito más mayores, 40-55, un 45% afectados, carga laboral de responsabilidad, un trabajo por objetivos, por ejemplo, un comercial, y conflictos familiares, y también tienen un carácter más de nervio, indecisión, de no ser capaz de dar un paso. Sé que tengo que hacerlo, pero no soy capaz, no llego a... Y eso por dentro también me frustra, ¿no? Y digo, joder, tío, si esto es lo que tengo que hacer, ¿por qué no lo hago? Pero son indecisos. Principales síntomas, bueno, ya veis que se ha descuadrado un poco todo, pero bueno, lo que comentábamos, cefaleas, trastorno de sueño, rigidez, pero no tenemos que olvidarnos de otros secundarios que también nos pueden llevar a acabar descubriendo un bruxismo. Temas digestivos, cansancio por mal descanso, la mayoría dicen que los sueños no son productivos, que se levantan normalmente con cansancio o se despiertan muchas veces por la noche, unos acúfenos o pitidos en los oídos y lo que comentábamos en casos ya más importantes, parestesia facial. Un sentido biológico rápido, pincelada, atrapar bocado, conseguir un objetivo. Quiero sacar una OPE para conseguir una plaza fija, para tener un buen sueldo, para mantener a mi familia. Y hasta que no pasa ese proceso, pues estoy ahí y cuando ya termina todo es como, va, liberación, pero ¡pum! Aparece ahí con el COVID, sin comentarios. Mascarilla, un objeto impuesto en la boca, en las orejas. A medida que aparece, todo el mundo ya viene en consulta, se quita la mascarilla y todo dice, parece no se la ha quitado. Y están así todos. Y lo que lleva asociado el COVID. Miedo a la enfermedad de un familiar, miedo a que alguien se muera, pérdida del trabajo, pérdida de vivienda, al final, pérdida de algo vital, que puede activar túbulos colectores y predisponernos a todavía un problema mucho mayor con procesos inflamatorios asociados. Esto es lo mismo que he explicado, también un poco lo mismo, y al final tenemos que entender de la biología, de la osteopatía, lo que entendemos es que no hay que evitar el conflicto, porque es inevitable que los tengamos, sino que evolucionemos, que nos adaptemos. Al final, el individuo que más funciona o el que más sobrevive es el que mejor se adapta, no el que evita o tener conflictos, porque al final te metes una burbujita y te mantienes ahí atrás y de repente tienes un conflicto y ¡pum!, petas. No, hay que adaptar y entender. Y por supuesto, si llenamos nuestro terreno, nuestro organismo,
de depresión, estrés, ansiedad, objetivo, por encima de nuestras posibilidades, frustración, miedo. El terreno lo es todo. Y si lo destrozamos, pues somos carne de cañón. Y sin olvidar, por supuesto, la tenseridad. Entender el sistema, un todo, dentro de la individualidad de cada persona. Ese equilibrio, esa informar al organismo con la dosis correcta para esa persona, que nos va a costar al principio encontrarla, no vamos a dar en la primera sesión, pero a lo largo del tratamiento lo entenderemos. Y veremos, fíjate, he estado encabezonado en hacer esto, pero resulta que la solución estaba aquí. Dosis, respeto, equilibrio y optimizar función. Muchas veces nos vamos a encontrar, lo vamos a ver en esos casos, que no conseguimos hacer grandes cambios en la estructura, pero sí en su función y en la disminución de sus síntomas, que al fin y al cabo es nuestro trabajo. No pelearnos con la estructura. El tratamiento osteopático lo vamos a ver desarrollado con las sesiones. Y un proceso de estudio simplemente una introducción de que quería pensé la manera de conseguir alguna valoración objetiva de los tratamientos, ¿vale? Entonces he diseñado una encuesta de ATM que entrego a todos los pacientes con sospecha de bruxismo. De hecho, estoy trabajando con un par de odontólogos en Baracaldo que me derivan pacientes para decidir el momento correcto de introducir la férula de descarga. Porque les estoy intentando concienciar de que la férula de descarga, si se pone, es después de tratarlas. Y después de poner una articulación funcional. Porque si le pones la férula cuando está provocando dolor, la articulación, ¿para qué? Estás fijando algo que está mal. Entonces hay que corregir, adaptar, y entonces, si es necesario y la persona no es capaz de gestionar sus emociones y su situación, metamos la férula. Y a través de la encuesta pues tenemos mucha información. Y luego un test de papel articular, que es un papel, en nuestro caso azul, el que hemos utilizado, que se mete entre los dientes para que la persona haga una compresión sobre el papel, de tal manera que nos va a dar información, mucha información sobre, ahora lo voy a explicar mejor, sobre cómo muerde y cómo hay zonas llamativas. La encuesta, digamos que la he dividido en 3 bloques, ¿vale? Una de síntomas, si está con medicación, si tiene células, portador de células, si ha perdido alguna vez alguna pieza dental, si sufre mucho de los dientes, caries, procesos así, cuántas veces al mes tiene dolores de cabeza, cómo es la intensidad, valorando de 1 a 5, tanto la incidencia, es decir, cuántos episodios, y la intensidad. Un mapa de dolores en donde ya veréis que cada paciente va a marcar con un circulito o con una X donde le duele, y una encuesta dirigida más al patrón carácter que llamábamos, que nos va a predisponer, es decir, si es muy autoexigente, si es muy... si los cambios le alteran, ¿no? Si no es capaz de adaptarse a un cambio, me bloqueo y no sé, ¿no? Y luego ya me relajo y ya sé adaptarme. Un poquito eso, un patrón de carácter. Sacarían 120 puntos en el caso terrible de que todo diese a tope, pero más o menos estoy viendo que los casos más complicados superan los 80 puntos, ¿vale? Y el test articular, un test en el que, como veis, aparecen manchas. Hay que entender, va a ser fácil entenderlo. Un punto directo quiere decir un contacto prematuro, es decir, que el diente, imaginaros, no al cerrar, toca antes. ¿Qué va a pasar? Que luego va a necesitar deslizar sobre los otros dientes para terminar de asentar y, por último, asentar y hacer una acomodación. Entonces, una mancha densa, cuando veremos una mancha densa, será una acomodación. Cuando veamos un punto más limitado, será un punto de contacto prematuro, y cuando veamos una mancha arrastrada, estamos hablando de que en ese lado, en esa zona, está deslizando la mandíbula para poder asentar correctamente y hacer un cierre completo. Caso clínico 1, en la anamnesis, una mujer de 31 años, sin hijos, trabaja en atención al cliente. Antes trabajaba en la charcutería, ahora está encantada con su trabajo, pero también sufre el cambio de tantos años de haber estado trabajando, ¿no?, en la charcutería, salir algo nuevo que le gusta por el contacto con la gente, pero que la presiona porque hay muchos objetivos, ¿vale? Tiene una férula de descarga ya desde hace unos cuantos años, que es incapaz de soltarla, no sé, la usa como 20 días al mes aproximadamente, cuando vino. Dolor en el oído, dolor zona dorsal, incluso costal, incluso un dolor centrotorácico que dice que le presiona y que le cuesta movilizarse, que tumbada boca arriba está incómoda en la cama, que los cambios posturales también le cuestan.
que nota una tensión en la zona cérvico-dorsal tremenda, ¿vale? O sea, está con un bloque, es una chica muy enérgica, mucho carácter, muy decidida. Y ahora mismo pues está tomando el antimediazepam, así, el típico. Que nos hemos planteado pues, unas sesiones que no voy a determinarlas así, porque esto luego ya he encontrado un poco más o menos la manera de hacerlo, pero con unos objetivos terapéuticos, como hablábamos, esos objetivos específicos de disminuir las cefaleas, encontrar el posible conflicto que la esté alterando y darle las pautas correctas, mejorar su estado muscular o general, ¿no? Y optimizar la función del ATM para que no sufra esas dolencias. Más o menos el plan que he marcado en todos los casos es una sesión primera de estudio con todo este tema de encuesta, papel articular, contacto con la estructura, ver puntos fijos, un poquito todo, hacer unas primeras, dar un poco así información, a ver qué respuesta hay, y luego se han hecho 3 sesiones espaciadas una semana una de otra, más una sesión un mes después de ese tratamiento, para ver si los cambios permanecen en el tiempo o no. El cuestionario está, ¿no? Sí. Vale, esta mujer no se ve muy bien, pero tiene 84 puntos de 120. ¿Vale? 84 de 120. Con una carga alta, ya veis, en mucha parte de las dolencias alta y con un carácter, un patrón de personalidad contundente. De ser muy nerviosa, muy exigente y muy perfeccionista. Como ya vemos, alteraciones de ánimo, lo que he comentado, siente a veces que se da cuenta que aprieta, despierta, lo que comentamos, ¿no? Cuando me pongo muy nerviosa, cuando me concentro excesivamente en algo, me doy cuenta en un momento y digo, estoy apretando. Y reconoce que tiene objetivos pendientes. Esta mujer, con el tema del COVID, habían planificado casarse. Para ella, en su familia, es casarse, hijos. Ella quiere tener hijos, pero claro, el trámite previo para que en la familia no haya líos, cásate y luego hijos. Claro, el COVID ha trastocado todo eso. No ha podido casarse el año pasado. Este año se va a casar. Pero ya como para ella le ha generado un desajuste en ese orden de vida, que ya es muy cuadriculada, muy metódica, ese orden de vida que se había marcado, ese ritmo, ¿no? Un poco de ciclo vital, que ahora se ha visto interrumpido y que no está sabiendo gestionar, y que incluso dice que tiene episodios cuando se pone a organizar un poquito el tema de la boda, de diarrea, de ay, es que fíjate, y saldrá todo bien y me dejarán hacer la boda y no se contagiará nadie y no habrá un lío en la boda y no saldremos en los periódicos porque de repente hubo un contagio en una boda y pues eso, ocurrir, ¿no? Dolores referidos a los mismos y bueno, los objetivos también, al final, optimizar funciones y demás. En la evaluación ya vamos a tener las fotos. Posicionamiento corporal, vale, está con ropa porque las otras no se sentía al principio cómodo con ella y bueno, pues dimos un pase porque lo que quería ver es simplemente un poco la posición corporal, ¿no? Se la ve un poquito la basculación pélvica, ¿vale? Un poquito, esa hiperlordosis también un poquito acentuada, un poco la posición de la tibia, ahí un poco, se llamaría un recurvatum, el cuello como tirando hacia adelante, el mentón metido hacia adentro, ¿vale? Y los hombros un poquito echados hacia adelante, ahí como un poco tensa y protegiéndose, ¿no? Ella en esa posición decía que se sentía tensa, o sea, sentía tensión cervical, un poco ahí tensión como tirantez en la zona base occipital, comodidad en general y una sensación como de faja en la región lumbar, ya simplemente manteniéndose ahí. Aquí hacemos un enfrentamiento entre sus dolores que ella puso en la encuesta, frontal, varios puntos, cervical, tiquitomastoidea y el maxilar. Y luego el test articular, maxilar superior, se ve aquí una carga y un deslizamiento, ¿vale? Donde se ve que esto contacta antes y necesita ahí deslizar y para sentar. Y en el lado contrario, en el maxilar inferior, es acomodación posterior de ciego, pum, y ya tengo bien el cierre. Como si lo hiciesen un pequeño zigzagueo, o si alguno de sus lados tuviese alguna pequeña falta, ¿no? en el ajuste o en el cierre, o en esa sinergia que tiene la ATM, es que los dos tienen que ir a la vez. Fotos de posterior, si os dais cuenta, está como borrado todo.
en uno de los gestos, aquí la escápula, se ve como más un surco, se ve aquí una pérdida también, se ve un poquito que al girar al lateralizar a este lado, necesita rotar el cuello, incluso un poco la cabeza, para bajar bien. No sé si se aprecia, ¿vale? Aquí se ve y aquí no, ¿vale? Y la movilidad es un poco distinta. No va fluida, va rígida, hay tensión en la estructura. No, en un principio no muy bien cuando la vi, digo, a ver por dónde ataco yo esto, porque no veo nada, o sea, era difuminado, no había un criterio claro, ¿no?, de hacia dónde atacar, tampoco se veía un desajuste en cuanto a la línea de los hombros ni la línea de las orejas, no se veía algo llamativo, ¿no?, aparte de esa difuminación de no ver la línea de las espinosas. Bueno, tratamientos luego después de tratarla, vemos el cambio, sobre todo que aparece un enrojecimiento, toda la zona dorsal, se aprecia algo más el surco y baja algo más, se moviliza algo más. Ella refiere que nota menos tensión, pero sí que es cierto que esta zona entre D12, L2, L3 me llama un poco la atención y la guardo como para, después de esta primera sesión, un poco de tanto informarle, no ver qué pasa, cómo evoluciona posteriormente. Incluso sí que se diría que tiene una cierta inclinación de la cabeza hacia el lado izquierdo, ¿vale? Una cierta creencia que no sabemos si es por la musculatura que está tirando del trapecio o por algún otro motivo. Fijaros que son detalles, no buscamos simetría, ¿vale? Pero sí hay que comparar. No quiero dejarla igual en los dos lados, porque es imposible, pero sí sin tensiones. Un arco de ceja muy alto, un surco nasogeniano uno más fuerte que el otro, se le ve más un lado de la cara que el otro, una cierta torsión de la cabeza, rotación, con un externo más tenso, más rígido que el otro, claramente, un trapecio izquierdo más acortado que el derecho, ¿vale? Y ahí pues le dimos un poco, aunque haya que descargarlo así, ¿no?, un poco, sobre todo trabajo craneal, TGO, de cervical, un poco columna, gran dorsal, incluso tendón anterior que no lo he puesto. Al principio estaba muy dura, no era muy fácil acceder, a pesar de que tocas pronto las vértebras o las costillas, no era fácil, estaba muy tensa. Ajuste en C2, por su asociación, como ya hablaba del estreñimiento y demás, con el nervio vago y la relación con la musculatura lisa intestinal. Inhibiciones en la zona de la cintura escapular. Bueno, soltar puntos fijos, al fin y al cabo, y darle movilidad. Más. Vale, después la evaluamos y qué ha pasado, ¿no? Y lo que nos contó es que de repente pues estuvo peor, ¿vale? Estuvo como en ciertas cosas había empeorado, en otras sí mejor, ¿no? Como que los dolores de cabeza se habían suavizado, pero que se notaba ella como que apretaba más, o sea, que tenía más movilidad en la boca, pero que a la vez era como que tenía más facilidad para apretar, y me decía, es que es curioso, ¿no? Que sí que la movilidad había mejorado, pero que sí se notaba que apretaba más, como que había habido ahí algo que a ella la había desajustado. Todo hay que decir que se me ha pasado, mientras les hago el tratamiento, la duración de todo el caso clínico, no les dejo utilizar la férula de descarga. Entonces creo que ese cambio es el que un poco influyó en que ella apretase más, porque al no tener esa barrera, pues claro, era como más libre, ¿no?, para apretar el tejido y llegaba un poquito más allá, y quizás esa fue la influencia. Pero es que si yo le doy la información y la férula sigue en activo, nos vamos a encontrar con el choque con la férula. En la siguiente sesión, otra comparativa. La voy a pasar porque lo que quiero que veáis es el cambio a la última, ¿vale? Es más lo mismo, va viendo cambios en una foto en posterior, antes y después del tratamiento. Esta no se ve bien, pero bueno, sí se ven las zonas de enrojecimiento, como parece que se ha alargado un poquito más el trapecio izquierdo, ¿vale? Que aquí parece un poquito más acortado. Aquí sí que la línea de las orejas se ve un poco descolocada, tanto al principio como al final, pero bueno, se va viendo que va habiendo alguna adaptación. Lo que hicimos ahí sobre todo fue, como todavía seguía diciendo que le dolía un poco costado y tal, fue unos ajustes dorsales, alguna costilla, si no quiero recordar mal, segunda y tercera costilla, junto con el entorno de D2 a D4,
y en esa zona, la de la foto. Globalmente, luego tumbando un poquito supino, pasó una cosa curiosa, que es que cuando empezamos la sesión, empezó con el pie así, cuando terminamos la sesión, estaba luego para arriba. No sé, no le di más relevancia, me digo, bueno, ha habido un cambio. Ya veremos a ver en la siguiente sesión qué sucede, ¿no? Pero curiosamente ella decía que al principio, tumbada en el poquito supino, notaba un arco lumbar, notaba que la cadera izquierda estaba como anteriorizada, o sea, como, sí, anteriorizada, rotada hacia adelante, y que esta soportaba toda la carga y que estaba muy tensa. Y hubo un cambio en el que luego veremos qué sucedió. Aquí hay un test de movimiento sacro, son 10 segundos, 15 lo pongo, para que veáis simplemente el cambio de antes y... Vale, ahora no va a querer, ¿no? A ver. Es un movimiento rápido. ¿No se ve? Ah, pues no se ve. Vale. Pues no se ve, ¿no? Gira el ordenador si quieres. Bueno, simplemente aquí no lo vais a ver. Cuando le hice el test en la foto, yo creo que, aunque no se identifica claramente, ahí va. Esto cierra y esto aquí. Vale. Aunque no se identifica claramente, intenté sacar una foto de la manera que se viese que el lado izquierdo sí se movía y el derecho se quedaba fijo. Posteriormente, al hacerlo, había corregido. Ahí hicimos un poco técnica de palanca larga, cadera, tracción un poquito el sacro, incluso un poco la técnica de la llave del sacro para darle movilidad, y la verdad es que rectificó bastante bien. En la evaluación siguiente, hubo un cambio bestial a mejor. Desaparecieron casi todos los síntomas, seguía con un poquito de tensión en la zona lumbar, pero en sí decía que había cambiado mucho. Y ahí empezamos, como ya estaba más relajado y su tejido estaba un poquito más receptivo, empezamos a entrar con el tema de la boda, todas esas cosas que le preocupaban, cambio de trabajo, y comentándole, pues normaliza, no pasa nada, o sea, te vas a casar el año que viene, no hay prisa, no hay problema. Digo, eres joven, tiene 31 años, o sea, imaginaros la obsesión, ¿no? Joder, tienes tiempo, no te agobies, esto va a ser, lo vas a pasar, lo vas a disfrutar, vendrán luego los críos, lo que quieras. Tienes un trabajo mejor, tienes una vida ahora mismo dentro de lo que está viviendo todo el mundo, has conseguido un trabajo nuevo y que te gusta. Entonces, aprende a llevar esa situación porque esto facilitará que todo esté mejor. Como dormía mal, le dije que quitase el diazepam y introdujese fórmula noche del laboratorio Cedusa. ¿Vale? Planta natural y le ha ido muy bien. De hecho, no volvió a usar el diazepam. Se le costó los 2 o 3 primeros días eso de desintoxicación del fármaco, pero que claro, que cuando se levantaba a la mañana no tenía esa sensación un poquito zombie que le deja la medicación, sino que como que había descansado, como más relajado. En paso esta, lo mismo. Aquí veis la comparativa de nuevo en la movilidad, en la que parece que baja mejor. Sigue, aquí se ve la línea, pero sigue habiendo mucha difuminación aquí en la zona dorsal, pero ella dice que está mejor. Al final no hay mucho cambio, pero ella mejora, ya no siente esa presión torácica, ese dolor costal. Ella dice que ya se mueve sin problema, que todo lo hace mucho mejor y que no se carga tanto su estructura. Hicimos un montón de técnicas, entre las cuales me centré un poquito más en la zona del sistema estomatognático, ¿vale? ATM, hioides, zona escapular, para equilibrar un poquito y también tener un efecto a distancia con el intestino. Y luego un poco también el trabajo sobre D4 y C2-C3 con primeras costillas para el tema de vasomoción y demás. Lo mismo, esta es la misma foto. Aquí vemos la comparativa de la primera foto que veíamos, cómo el externo estaba rígido, cómo aquí no se veía tanto, pero el arco nasogeniano sí había una diferencia, y cómo se ha relajado un poquito ese gesto, y sobre todo los externos son no simétricos, pero bueno, se ve que hay una tensión menor y no aparece esta tendencia a rotar la cabeza. Finalmente en esta encontramos ya que esto había sido algo que no sabíamos bien, pero fijaros el cambio en el posicionamiento, ahora ya natural. Ella ya apoya la espalda completamente sobre la camilla, nota las caderas a gusto, los pies relajados, las piernas menos tensión, dice que duerme mejor. Y ya veis que al final lo único que hemos hecho es
liberar, ¿no?, tejido y devolverle función. Finalmente ya nos dice en la última sesión que no usa férula de descarga, la revisión del mes, que no usa férula de descarga, que la tensión de la mandíbula es prácticamente inexistente, algún puntito pero poca historia, que ya no rechinan los dientes por la noche, porque me decía, joder, que mi futuro marido me decía muchas noches, muchas mañanas, oh cariño, algún día te vas a partir un diente, porque la notaba rechinar, ¿vale? Y eso ya había desaparecido. Y en sí que se nota mejor, más elástica y con menos limitaciones. Y fijaros, la puntuación aquí es un 62, aunque no se vea claro, y aquí es un 25. Es objetivo porque lo pone ella, o sea, quiero decir, al final es valoración ella de sus dolores y su sintomatología. Y lo mismo con los dolores, desde unas zonas muy amplias, muy grandes, muy difuminadas, ¿no?, haya puntos más concretos. Hemos limpiado gran parte de sus dolencias y al final es un cambio significativo. Lo mismo, hicimos un último tratamiento en el que incluimos también bastante más trabajo visceral, un poco más a visceromoción, más que el resto de la estructura, a seguir trabajando con esas pautas en el tema de la vida laboral y sus planes, ¿no?, de vida y demás, y soltar un poquito puntos fijos sin mucha obsesión, ¿no?, simplemente informar un poquito, terminar de acompañar ese trabajo que ya habíamos hecho. Sí me centré un poquito más en movimiento de la ATM, un poco liberar y un poco bombeos en la zona temporales, por lo que sabemos también además de la polaridad, ¿no?, de la estructura cráneo-sacra, ¿no?, todo lo que ha comentado también antes Miriam, ¿no?, esfenoides, con la zona de coxis, aprocoxis y demás, y bueno, pues terminar de darle una información útil para terminar con el tratamiento. Y aquí vemos la comparativa, no solo en el tema de la mordida, ¿vale?, sino en la apertura de la boca. Es mucho más natural, mucho más abierta. Aquí se ven los dientes por completo, aquí apenas se veían, aquí lo mismo, apenas veíamos dientes y aquí se ve completamente. Y si veis la imagen comparativa del test articular, hay alguna manchita, algo, porque eso no lo vamos a terminar de cambiar, pero se ve libre, o sea, se ve sin grandes manchas, sin grandes puntos de contacto prematuro ni puntos de acomodación extremo, lo cual es un reflejo también objetivo de que todo esto ha tenido su efecto. Vale, otra valoración posterior, en donde, bueno, no hay un gran cambio, sí en la línea de las orejas, ¿vale?, que sí que se ve un poquito más nivelada, y un poquito esto, pero yo hay un gesto ahí de ella, al final no hay un gran... ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué el gesto de ella? ¿Por qué? ¿Usó brackets esta chica? Sí. ¿Por qué? Porque al final eso genera... La estructura está Porque mal. tiene una escoliosis craneal, eso Claro. hay una asimetría. ¿Tiene qué? Al Una final, escoliosis craneal, no es una brackets- asimetría que es de base, eso no lo vamos a cambiar. Claro, El problema de todo ello, que no sé si se ha sacado estadística, es que el 90% de los bruxistas, el 90% de la gente que ha utilizado brackets, por no decir más, tienen bruxismo. sí. Afecta a la... ¿Vale? Porque al final es obligar a la estructura que se vuelve rígida a buscar acomodación. ¿Vale? Misma foto, bueno, última foto. Y en chicos jóvenes, en chicas jóvenes. Claro. Ya no hay que tenga que haber un factor estresante, sino que la propia retracción del tejido para obligar a los dientes a posicionarse hace que los propioceptores de la boca estén constantemente buscando un apoyo. ¿no? A eso de los... Al final los brackets también, eso de la sutura palatina también la fija, Claro, ¿no? La apertura que tiene la sutura, pequeña movilidad, ¿no?, el Y micromovimiento. generalmente les dejan mantenedores luego. Sí, les mete por dentro Vale. y les dejan unos... Entonces todo eso condiciona la estructura. Vale. Y bueno, compartido puesta, no voy a poner el audio porque, bueno, sería ponerlo, pero vamos, que ella simplemente que está encantada. Ya no usa la férula, no la ha vuelto a usar. De vez en cuando le digo que cuando ella se sienta que está viviendo una situación un poco complicada, gestione mejor, pero que si se ve que empieza a apretar, me llame, le doy cita, hacemos unos ajustes, una sesión que además
No, a veces ya cuando es mantenimiento, llamémoslo, no me voy más allá de los 35 minutos, nunca, porque es dar la información justa a las estructuras necesarias de C2, ATM, ioides, liberar ioides, fundamental, porque genera una... Al final tenemos que tener en cuenta, en el libro de Tom Myers aparece la línea frontal superficial, que al final viene de los mastoides, pasa por todo el tórax, todo el abdomen, se abre a las piernas y baja hasta los pies. Y ese equilibrio, como hablábamos de las polaridades, cráneo, ATM, ioides y ilíacas. ¿Vale? Caso 2, o ¿cómo vamos? ¿Vamos bien? Ok. Caso totalmente distinto. Una mujer de 63 años, con 2 hijos, trabajaba en la limpieza en un hospital y está en medio de un tratamiento con Invisalign. Mujer de 63 años, con un Invisalign. ¿Vale? Invisalign, no sé si sabéis lo que es la férula esa transparente que ahora venden. ¿Por qué? Porque son 4.500 euros o 3.000 como poco de tratamiento, 25 férulas en 13 meses. ¿Vale? Cada 2 semanas le cambia la férula. Es una barbaridad. Aparte de que junto con eso le están haciendo tratamientos de implantes dentales, bueno, un desastre, ¿vale? Y me pareció que era una complicación importante para intentar luchar con ella, digamos, entre comillas, con el tratamiento, a ver qué cambios podíamos ver en un caso que está muy limitado, ¿no? Es una mujer que tiene un desgaste óseo, una osteoporosis no es tal, pero es osteopenia, está multietiquetada de tendinitis de supra, operada, una necrosis avascular en el primer dedo, con una rizartrosis crónica en ambos. Es una mujer muy buena, muy dada a todo el mundo, ese tipo de perfil de mujer que siempre está para todo el mundo, que quiere cuidar de sus hijos, de su marido, de sus nietos, del trabajo, hacerlo a la perfección, llegar a todo y al final rizartrosis, cubrir. Y tenemos ahí, ¿no? Claramente que ella es así. Artritis reumatoide, neuromas de Morton, episodios de estreñimiento severo. ¿Qué le dan para todo esto? Que ella no toma nada, porque pasa de todo. O sea, no dice, yo, ¿para qué me va a medicar? Si al final me tomo cosas y le han dado Arcoxia. Arcoxia es un antirreumático contundente. O sea, es una de las medicaciones más potentes quizás que hay en el mercado. Le han dado Tramadol, que es paracetamol más mórfico. O sea, ella ha dejado todo porque total, dice, no, yo sigo teniendo dolor, sigo que se me quedan los dedos a veces que no puedo ni siquiera mover las manos. A ella le ha hecho algún otro tratamiento previo a esto de la rizartrosis con compactación facial, bombeo, tal, y mejora, pero claro, evidentemente tiene lo que tiene, y al de X tiempo necesita un repaso porque ella es como es y eso no lo va a cambiar a estas alturas. Y eso es un poquito el objetivo, ¿no? Mejorar su función, intentar encontrar qué conflictos pueden estar ahí actuando y mejorar un poco toda la función del organismo. Mismo planteamiento, igual alguna sesión más, pero finalmente nos dimos cuenta de que no iba a tantas sesiones. Vale, aquí no sé si tengo lo de Invisalign, pero es que si no me voy a tener que saltar luego. Vale, su encuesta también, 79 de 120. O sea, está ahí rozando, pero porque ella no refiere a grandes dolores de cabeza, ella refiere un dolor cervical con una limitación, una sensación de tortícolis, sobre todo a uno de los lados, ¿no? Más al izquierdo. Se me ha olvidado decir antes con la anterior paciente que le hicimos el test de aplauso daba diestra y ella refiere diestra mecánica. Esta mujer también le hemos hecho un test de aplauso, da diestra y es diestra mecánica. ¿Vale? Simplemente por tenerlo en cuenta por luego posibles lateralidades. Es lo que comentamos, un patrón muy similar, es que sin querer vemos que los patrones de carácter coinciden. Sufre alteraciones de ánimo en cambios de su vida, pruebas, exámenes, cosas así a lo largo de su vida. Lleva mal los cambios, no se adapta, es autoexigente, es muy perfeccionista, necesita cubrir a todo el mundo, cubrirlo bien y hacer las tareas de su casa y tener la casa impecable y todo. Y al final se olvida de sí misma. Y no tiene ningún objetivo en su vida, pero claro, el COVID la ha trastocado. Ella está muy pendiente de su madre ya tiene 80 y pico años. Eso le preocupa, que se enferme ella o llevarle el contagio a su casa y que la madre se muera. Ha tenido nietos recién nacidos, unos gemelitos,
Y claro, dice, ¿cómo todo el día con la mascarilla, ¿no? Todo el día con cuidado, con el gel hidroalcohólico, con tensión, que no quiero contagiar a nadie, que no quiero contagiarme yo? Si yo me pongo mal, ¿a quién cuida de todos? Claro, ocurrir intenso. Y luego está en el proceso de su prejubilación. Y eso está siendo un poco conflictivo porque uno termina de ajustarse todo y no termina de decir, venga ya, que ya estás jubilada, que ya no tienes que venir. Entonces, está un poco ahí envuelta en varias cosas. Y sobre todo también ese estreñimiento severo que nos comentaba que había notado. Su posición corporal, una tibia todavía más recurvada que la anterior, mucho más acentuada, una cifosis dorsal importante aquí, un cuello un poquito tirado hacia arriba con el mentón elevado, unos hombros un poco rotados con los codos así, está en una posición un poquito al revés, ¿no? Con la basculación pélvica anterior, ¿vale? Y bueno, una mujer rígida, una mujer firme, ¿eh? Pero bueno, si hacemos un análisis de tipo anterior-posterior, quizás una tendencia un poquito más anterior, quizás, ¿no? Pero sin ser, parece que dentro de su desastre, ¿no? Está equilibrada, por así decirlo, aunque haya ciertas zonas de tensión. Sería anterior hacia arriba y posterior hacia abajo. Eso es que ahí está compensado, por eso no es claramente anterior, no. El de las piernas está hacia atrás y el cuerpo está hacia adelante. Sus propias tibias al final te marcan, está como si haciendo un maquillaje. Es verdad. Lo mismo, les cuesta los dolores cervicales y fijaros, claro, ya unos dientes con más años, ¿no? Esas marcas que aparecen aquí, mucha presión en esta zona, unos dientes